Hello, mienh muoz aac, ih hnoi yie duqv zipv deix waac daaih fungx faaux naaiv bun taux mbuo Iu-Mienh mienh muoz doic, dongh haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Ih zanc mv deix waac naaiv se laengz zingh gau mbuo Iu-Mienh buoqc lingh miuc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Sacramento, California fungx daaih. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zungv baengh orn oc. Weih yienc weih dongh yaac dongh haaix nzoih maiv nzoih, meix mbuo dangh zingh lorz laaih. Maiv haaix dauh gorngv duqv hingh. Yiemh gen nyei maaih deix linh hungh mbuo, mbuo naaic naanh tengx mbuo bun dunc. Baav doqc mbuo naanh tengx mbuo bun dunc. Gong-zoh i dingc mbuo naanh tengx mbuo bun dunc. Kuiv 19 lingh jien daic nyeic weic goux dongx do nyei luoqc daic muonh naaic yaac tengx mbuo, mbuo naanh bun dunc. Mbuo 12 fingx Iu 13 zouv nyei mangc gaax daic mbuo naaic, mbuo nyei mbuox naaic, tin-fouv deic-fouv yiemh gen naaiv gorngv heuc daic yienh. Mbuo nyei mbuox naaic dauh dauh za'gengh weih weic nyei daaih maaih yiem naaic kuiv 19 lingh jien daic nyeic weic naaic domh siou-buonv. Deix lungh deix ndau ong bux mbuo deix lungh deix ndau daaih maaih mbu'ziex muoz, maaih mbu'ziex baan nyei laangh zou laangh maanc yaac daaih yiem naaic. Meih mbuo zoux zuiz hnangv haaix, meih mbuo daaih mingh wuonx nzoih naaic tin-fouv maiv zeiz maiv maaih tin-fouv maaih nyei, meih mbuo zoux gau zuiz naaic yuqc. Yuqc taux tin-fouv nyei jiem-fangx yaac yuqc, deic-fouv nyei jiem-fangx yaac yuqc, zongh yaang nyei jiem-fangx yaac yuqc zingc. Buangv biaa luonh ong mbuo deix, gux mbuo deix daaih buangv biaa luonh baav guonx daaih gorngv biaa luonh aengx taux guinh daaih gaav. Ih zanc daaih gaav, mv bun maaih naaiv zongh yaang, mv bun maaih naaiv yaangh gen, baamh gen, maaih mienh haih yiem. Mbuox meih mbuo mv mbuox. Tin-fouv jaax nzaangc mbaih mbaih, deic-fouv yiemh gen jaax nzaangc mbaih mbaih, mbuox meih mbuo fioux longx. Maaih buoqc lih meih mbuo weih weic oix zuqc daaih zinh buoqc lih fioux nzuonx. Maiv zeiz gorngv hnoi-hnoi setv maengc daaih hoic meih mbuo ganh. Ih zanc naaiv meih mbuo maaih dorh njien-youh nyei zoux. Taux meih mbuo maiv sienx se nyei ziangh hoc nor, meih mbuo wuov div dorngx maiv zeiz hec duqv. Yie mbuo daaih dorh meih mbuo nzuonx naaic, yie mbuo maanc nyungc mbuox nzengc. Meih mbuo maaih deix nor, meih mbuo sorc gorngv meih mbuo zoux duqv meih mbuo haih haic hiuv haic. Meih mbuo daaih faix-faix nyei zoux daaih, meih mbuo daaih zoux duqv gorn wuonv. Meih mbuo norm gorn wuonv naaic wuonv dingc nyei, zanc-zanc yiem ndiev dongz do wuov gengh wuonv dingc. Wuonv maiv wuonv, yie leiz sic mborqv naaiv wuonv maiv wuonv. Wuonv dingc aqv. Daaih se maengc fungx taux naaic naaic wuonv maiv wuonv, nor baav sou gorn daaih naaic wuonv naaic. Naaic wuonv daaih dingc zuiz, maiv zeiz wuonv daaih njang-youh njien-youh naaic maiv maaih. Meih mbuo weic horh mbuo 12 fingx Iu naaiv mbuo naaic gueix mienh mbuo bun daaih gauh zongh yaang mbuo mingh. Dauh daaih nyei leiz sic naanh leiz. Mingh taux yiemh gen naaic mingh zaah naaic dauh gorngv nyungc dauh gorngv nyungc, zanc-zanc mbuo gorngv dauh zanc-zanc yietc weic gorngv yietc nyungc naaic saeng-cien naaic. Mangc aqv, daaih buatc ziangh nzoih, meih mbuo daaih ziangh nzoih, meih mbuo daaih nanv nzoih zuqc mingh setv ninh mbuo ndaangc. Ninh mbuo daaih cingx daaih setv daux gaux, cingx daaih faanh ziangh ninh mbuo sin-sei. Mv zeiz hnangv naaic nzenc jienv naaic ninh mbuo baac kuei zanc-zanc meih mbuo nyanc ninh mbuo, meih mbuo daaih nzenc jienv ninh mbuo nyanc. Zeiz maiv zeiz? Meih mbuo nzenc ndaangc ninh mbuo nyanc, zeiz maiv zeiz? Zeiz maiv zeiz? Meih mbuo dau daaih yie leiz sic. Meih mbuo nzenc jienv nyanc ninh mbuo faix-faix nyei, meih mbuo nyanc taux meih mbuo gox liuz daic, meih mbuo zungv daaih aengx fu'jueiv aengx fungx mingh, zeiz maiv zeiz? Naaic meih mbuo nzenc ninh mbuo ndaangc fai meih mbuo nzenc meih mbuo ndaangc? Meih mbuo nzenc ninh mbuo ndaangc, zanc-zanc meih mbuo zoux domh dorc domh gorx. Mbuo maiv horpc mingh zoux naaic 13 zouv yaac maiv gan mbuo naaic, mbuo maiv zuqc mingh div zuiz ndongc naaic nyei hlo ndongc naaic nyei hnangv. Zeiz maiv zeiz? Mbuo zoux gorx zoux dorc mbuo zoux daaih naaic, mbuo zuqc div zuiz naaic liemh faix 13 zouv nyei mbuo, mbuo zuqc div. Zuqc hnyouv zuqc div mbuo zoux gorn bun ninh mbuo zeiz, mbuo mingh nzenc jienv saeng-cien nyanc saeng-cien bun ninh mbuo mangc, mbuox ninh mbuo nyanc duqv, zoux duqv. Ninh mbuo zoux zouv yaac gan jienv meih mbuo zoux. Zoux ninh mbuo gan meih mbuo zoux naaic, meih mbuo div dorngx fai ninh mbuo div dorngx? Meih mbuo div dorngx. Mingh taux yiemh gen naaic, mingh zaah yiemh gen daaih naaic, baav nzaic daaih naaic, hnangv naaic baav nzaic hnangv naaic. Yie leiz sic naaic, yie leiz buo minc, ninh baac daaih naanh gorngv, zanc-zanc yie daaih naanh gorngv, meih mbuo dorngc, zanc-zanc meih mbuo dorngc. Meih mbuo dorngc naaic heuc yie tengx meih mbuo jai duqv nyei fai jai maiv duqv batv eix, jai maiv duqv. Meih mbuo hnangv haaix gorngv yie daaih zuqc njiec hnangv haaix yie njiec batv eix. Meih mbuo hnangv haaix zoux bun meih mbuo, yie zuqc hnangv haaix yie njiec batv eix. Yie njiec daaih aengx mingh bun zoux gong naaic, bun youz ndau naaic wuic naaic, oix zuqc aengx zaah liuz. Zaah liuz faam-cing zaah liuz cingx daaih aengx fungx nzuonx tin-fouv, aengx fungx mingh yiemh gen, aengx fungx mingh taux ziepc dinc baav bouc gong-zoh mbuo naaic deix nzoih nzoih. Naaic meih mbuo zoux dorngc fai ninh mbuo zoux dorngc? Meih mbuo zoux daaih nzenc jienv ninh mbuo wuonv haic, zanc-zanc meih mbuo gorngv gorn wuonv. Gorn wuonv fai zuiz? Zuiz wuonv. Mbuo maaih sin-sei naaic mbuo maiv hiuv zuiz. Mbuo mangc jienv zuiz zoux oix zoux zuiz. Meih mbuo da'bienv longc. Zoux gong daaih wuov minc nor meih mbuo maiv oix. Haaix weic zoux gong daaih nyei mienh meih mbuo maiv oix, meih mbuo zungv mangc maiv faaux mueic. Maiv nyanc saeng-cien zoux gong daaih nyei mienh meih mbuo mangc faaux mueic. Cuotv taux meih mbuo daic nyei ziangh hoc, se zeiz mbuo tuix liuz mbuo sienx se nyei ziangh hoc mbuo lingh wuonh. Lingh wuonh naaic mingh mangc aqv kaux haaix. Oix kaux dongh fioux doz maaih gong-daqv nyei mienh. Meih mbuo maaih jienv sienx se meih mbuo zungv zoux naaic, meih mbuo kaux duqv nyei fai kaux maiv duqv, meih mbuo nziex duqv, meih mbuo nziex maiv duqv, nziex maiv duqv. Daic yie daic nyaanh yaac nziex maiv duqv. Lorh leiz mienh naaic benx yie lorh leiz nyei dorn-jueiv fun-faqv, yie yaac nziex maiv duqv. Lorh zioux mienh yaac benx lorh zioux nyei dorn-jueiv fun-faqv, ziouc gong nyei dorn-jueiv fun-faqv yaac nziex maiv duqv. Faam-cing ninh yangh faam-cing naaic ninh benx da'ziepc dauh nyei youz, youz naaic benx daic jienv naaic. Ninh nyei laangz maanh nyei zoux zuiz maiv duqv. Maiv yiemc weic nziex duqv. Zanc maiv zeiz. La'bungx ninh daaih maaih la'bungx nyei daic yie daic nyaanh. Lorh zanh ninh maaih lorh zanh nyei daic nyaanh daic yie. Maaih nzuaih nzuaih. Lorh siaauc ninh maaih lorh siaauc nyei daic yaangh daic nyaanh daic yie, nziex mv duqv. Lorh zaengc ninh maaih lorh zaengc nyei daic yie daic nyaanh. La'mbiauh ninh maaih la'mbiauh nyei daic yie daic nyaanh. La'liouh ninh maaih la'liouh nyei daic yie daic nyaanh. La'borngh ninh maaih la'borngh nyei daic yie daic nyaanh, maiv haih nziex mv duqv. Nziex maiv duqv. Ih zanc naaiv meih mbuo nyei maaih sienx se, meih mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv zoux zuiz daaih bun meih mbuo ndaam, meih mbuo nziex duqv nyei fai nziex maiv duqv? Meih mbuo yangh jienv nyei dingc zuiz, meih mbuo yangh jienv nyei sienx se nyei dingc zuiz. Meih mbuo yangh jienv sienx se dingc liuz zuiz mv baac corc se maiv gaengh liuz, meih mbuo corc maaih lingh wuonh nyei dingc zuiz, dingc duqv mbu'ziex kang aqv. Dingc kang sienx se, dingc nyei. Meih mbuo zoux hnyouv ndongc naaic oix zoux daaih dingc. Mengh sieqv dongh naaic, mengh jangc dongh naaic, zueih zueih. Meih mbuo nyei za'baengx cuotv mingh naaic maiv maaih gong-daqv. Gong-daqv naaic lingh wuonh nyei zinh hmeiv, lingh wuonh nyei longx, meih mbuo maiv maaih. Meih mbuo nyei nzuih cuotv mingh daaih cuotv daaih zoux gorngv zuiz nyei jauv-louc, zoux zuiz nyei jauv-louc, orn meih mbuo lingh wuonh, orn meih mbuo nyei die maa nyei lingh wuonh yiem yiemc gen, orn ong orn gux, orn ngoic zouv buonc zouv yiem yiemc gen nyei ndongc haaix kouv. Meih mbuo daaih yiem yangh gen, meih mbuo nyei nzuih yaac oix zoux zuiz, m'zing yaac oix zoux zuiz, normh yaac zoux zuiz, hnyouv yaac zoux zuiz, zien zeiv ging eix, yietc sin zongc gorqv zoux zuiz zoih zoih. Yaac maiv zeiz yie leiz sic gorngv naaiv, zaah gorn meih mbuo fanh maaih mv maaih mbuo laengz maiv laengz. Meih mbuo zueiz jienv naaiv deix naaiv laengz nyei, deix nyiemc nyei naaic mbuo maiv laengz. Ninh mbuo zoux zuiz naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux gong-daqv. Zeiz maiv zeiz? Taux yiemh gen naaiv naaic benx zuiz fai benx gong-daqv? Benx zuiz naaic ih zanc naaic ninh mbuo daaih douh hoc hnangv, zeiz maiv zeiz? Taux mbuo diqv dorngx nyei ziangh hoc naaic, mbuo ganh ngau ngau naaic yiem dongx do naaic ndongc camv naaic. Youh ceng yaac maaih camv, suiv fouv yaac maaih camv, mbuo 12 iu iu. Ganh norm zouv naaic maaih zuqc. Weic zuqc mbuo zoux, meih mbuo zoux daaih bun ninh mbuo mangc. Zeiz yie leiz sic naaic yie maiv torqv jiex saeng. Yie maiv torqv jiex saeng, maiv maaih jiex yangh se. Ziouc gong yaac maiv torqv saeng, maiv maaih yangh se. Faam-cing yaac maiv torqv saeng, maiv maaih yangh se. Maaih zanc ziouv dangc ziouv mbuo naaic deix naaic, bungx ziouv mbuo naaic deix naaic, zuqc torqv saeng zimh dorn zimh jueiv, daaih zimh laangz zoux zimh gau mangc gaax. Torqv yietc nzunc i nzunc nyei sien se, zoux zuiz caux meih mbuo nzoih nzoih fih hnangv. Zeiz maiv zeiz? Koi maiv duqv miuc nyei ziangh hoc, koi maiv duqv buoqc lingh nyei ziangh hoc, zungv maiv noic duqv nzuonx. Zeiz maiv zeiz? Maiv bangc fuqv yuonx daaih tengx naaiv noic duqv nzuonx. Bangc fuqv yuonx daaih tengx cingx daaih duqv nzuonx nzengc mingh orn daic jien tin fongv. Zoix aengx hiaangx daaih lorz meih mbuo baamh gen zongh yaangh, baac meih mbuo daaih dorngx meih mbuo normh maiv haiz. Zeiz maiv zeiz? Dorngx meih mbuo normh maiv haiz, meih mbuo daaih zoux jienv. Naaiv baeqc ginv meih mbuo corc se maiv dingh, maiv dingh. Corc se aengx zoux jienv mingh naaic, meih mbuo mangc gaax meih mbuo oix zoux taux haaix, meih mbuo mingh taux haaix, mingh duqv taux haaix norm dorngx. Zeiz naaiv jomc jauv aqv nor, zeiz maiv zeiz? Biaa luonh mienz liuz naaic jomc jauv maiv jomc, meih mbuo gorngv jomc jauv zeiz maiv zeiz? Maiv maaih mingh, maiv maaih mingh. Maiv, meih mbuo gorngv meih mbuo hnangv haaix hnangv haaix zoux naaiv, mbuo 12 fingx Iu naaiv, meih mbuo njoux duqv cuotv. Meih mbuo haaix dauh yaac njoux maiv duqv haaix dauh. Haaix weic yaac njoux maiv duqv haaix weic. Dingh dingc. Naaic meih mbuo ga'naaiv gorngv daaih tengx meih mbuo ganh njien-youh ih zanc. Maiv maaih gorngv yietc kuaaiv siqv nyei ga'naaiv tengx duqv meih mbuo, yietc kuaaiv baeqc nyei ga'naaiv tengx duqv mbuo, yietc kuaaiv yangh nyei, yietc kuaaiv jieqv, yietc kuaaiv maeng nyei tengx duqv meih mbuo. Maiv maaih. Yie mingh zaah nzengc yiemh gen naaiv maiv maaih. Dingh dingc yie leiz sic yie daaih leiz duqv nyei maanc nzangc nyei gong nzaic. Yie maiv buatc maaih yietc poux nzaangc yiem haaix gorngv meih mbuo zoux naaic njoux duqv meih mbuo yietc dangh. Tin-jiuh meih mbuo yaac zoux maiv duqv. Deic fouv nyei deic leiz nyei daic jiuh meih mbuo yaac zoux maiv duqv. I minc nyei, buo minc nyei meih mbuo yaac zoux maiv duqv yietc minc. Meih mbuo sien se zoux maiv duqv yietc, zoux maiv duqv yietc minc naaic hnangv haaix. Yietc minc nyei gong eix duqv mbaih maiv duqv, cingx maaih nyei mbaih zuiz. Gorngv taux yie mbuo gorngv taux mbuo mbaih zuiz, laangz zou naaic mbaih zuiz. Meih mbuo corc gorngv maaih maiv mbuoqc duqv, da'maaz duqv ndongc haaix, hemx duqv ndongc haaix. Meih mbuo maiv gaengh caeqv sien se, zeiz meih mbuo hemx yie mbuo deix mienh naaic maiv gaengh caeqv sien se. Yie leiz sic gorngv naaiv daaih zien-zien hnangv naaic maiv gaengh caeqv sien se. Meih mbuo caeqv liuz meih mbuo hiuv. Yaac maiv dungx daaih baaix yie, taux caeqv liuz maiv dungx daaih baaix yie. Yie leiz sic yie maiv leiz daaih leiz meih mbuo. Meih mbuo maaih cien-se nyei ziangh hoc daaih binv daaih mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv hemx duqv yie mbuo mouc zaangc. Hemx duqv mouc zaangc gorngv meih mbuo nyei gorn wuonv, meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo zuiz wuonv, zeiz maiv zeiz? Meih mbuo zuiz hlo, meih mbuo maiv hiuv duqv zuiz hlo. Meih mbuo gorngv meih mbuo zoux gong-daqv hlo. Mangc gaax ih zanc meih mbuo zoux meih mbuo gong-daqv zuiz naaic ndongc naaic kouv, mingh taux yiemh gen ndongc naaic kouv, ndiux nzoih mborqv. Ndiux nzoih nqox, meih mbuo hauh gorn hauh gorn gapc. Maiv zeiz nyei hec weih jiex, meih mbuo gorngv heuc sung nyingx kuonv, maiv zeiz hec weih. Mingh taux 18 dongc yaac maiv zeiz hec weih. 18 dongc naaic yiem dongz do jiex mingh naaic, meih mbuo taux naaic meih mbuo maiv zeiz hec weih. Gengh maiv zeiz nyei hec weih nyei div dorngx. Mingh ziangh naaic biei mbaengx yaac ziangh naaic, ziangh nie yaac ziangh naaic, ziangh dongc yaac ziangh naaic. Hec weih nyei fai maiv hec weih? Maiv hec weih, zeiz maiv zeiz? Naaic haaix dauh zoux daaih bun meih mbuo mingh div? Yie leiz sic heuc meih mbuo zoux. Ziouc Kong heuc meih mbuo zoux maiv zoux? Gorngv maiv gorngv Ziouc Kong naaic Ziouc nyei die. Maiv gorngv zeiz maiv zeiz? Lorh leiz naaiv yie lorh leiz nyei die yaac daaih maiv gorngv zeiz maiv zeiz? Meih mbuo ganh oix zoux cauv faatv zoux naaic. Meih mbuo zoux naaic zoux haaix diuc? Zoux daaih meih mbuo mingh naaic div dauh naaic ngau ngau naaic, yie mbuo yaac daaih maiv mengh maiv hungh. Mbuo da'yietv zouv mienh naaiv mbuo 12 iu iu naaiv oix zuqc iu, oix zuqc dorh 13 zouv. Daaih gau fouv nyei yie mbuo dorh naaic meih mbuo maiv dorh. Meih mbuo daaih bungx guangc heuc heuc ziouc fouv yaac maiv longc. Zeiz naaic nyei fai maiv zeiz? Yie leiz sic gorngv naaiv, meih mbuo dingh dingc hnangv naaic. Dingh dingc hnangv naaic, zoux zuiz nyei dorngx meih mbuo hoqc duqv nyei mouc nzangc. Meih mbuo maiv hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc meih mbuo div dorngx. Meih mbuo daaih gorngv meih mbuo zuqc hnangv naaic zoux, meih mbuo zoux hnyouv maiv fun dunx daaih meih mbuo ganh jangx zeiz. Gorngv meih mbuo ziangh guanh mienh naaic, meih mbuo mingh taux naaic poux dorngx naaic, meih mbuo zuqc zorqv i dauh buo dauh daaih daix daaih mingh ziec loc aqv. Mingh ziec loc aqv, duqv maiv duqv mbuo gorngv ziec loc, zeiz ziec ong-taaix. Mbuo zoux hnyouv yaac dorh naaic saeng-cien mingh daix daaih naaic ziec loc. Meih mbuo dau daaih yie leiz sic weic horh. Meih mbuo mingh yietc guanh yietc guanh naaic, meih mbuo zorqv dauh i dauh meih mbuo mienh naaic daix daaih ziec loc. Aeqv, meih saeng-cien yaac daaih maiv zuqc nyei ndongc naaic nyei qiex jiez, deix saeng-cien yaac maiv zeiz dorngc meih mbuo. Zeiz maiv zeiz? Meih mbuo ganh zoux dorngc naaic, meih mbuo hnangv naaic zoux nor horpc maiv zeiz? Zorqv dauh i dauh meih mbuo ganh daix, zeiz maiv zeiz? Mangc gaax haaix dauh gauh junc jiex, gauh hlo jiex, gauh nzunc jiex daix aqv. Daix daaih mingh ziec loc. Ziec loc meih mbuo ganh. Leiz sic gorngv horpc maiv horpc? Yiemh gen yaac baav bouc mbuo nzoih nzoih, ziepc dinc ninh hiuang mbuo nzoih nzoih daaih gorngv meih mbuo, gorngv meih mbuo ganh zorqv meih mbuo ganh ziec loc nor, meih mbuo maiv zuqc ndongc naaic dorngc, zeiz maiv zeiz? Meih mbuo maiv zorqv meih mbuo ganh daaih ziec loc, meih mbuo maiv zorqv saeng-cien. Hnangv nor naaic meih mbuo dorngc fai maiv dorngc? Dorngc duqv mouc taan lingc. Mbuo dorngc yaac maiv laengz dorngc, yietc zoux yietc hlo, yietc zoux yietc jaqv. Mangc gaax dorh meih mbuo zoux deix mienh naaic, mbuo maiv taux yiemh gen naaic, mbuo maiv duqv yiem longx nyei fai maiv duqv yiem longx mingh wuov dorngc jauv nyei dorngx naaic, meih mbuo mingh dorngc zoux dorngc doh naaic. Naaic maiv maaih mbuox meih mbuo gorngv heuc meih mbuo zoux, zeiz maiv zeiz? Heuc meih mbuo maaih buoz lingh daaih meih mbuo zuqc fioux doz. Meih mbuo mingh zoux naaic daaih, mingh naaic nyorng naaic deix dorngx naaic hec weih maiv hec weih naaic. Meih mbuo bangc sei naaic ih zanc naaiv meih mbuo nyorng jienv mingh naaic mangc gaax hec weih maiv hec weih naaic. Maiv dorngx mbatc naaic, meih mbuo gorngv maiv dorngx mbatc, zeiz zeiz maiv dorngx tengx yietc deix. Nyorng jienv njangx jienv mingh naaic hec maiv hec naaic. Ndau kamx ndau baang zorng jaic, meih mbuo mingh nyorng naaic nzueih nzueih. Meih mbuo laaic duqv meih mbuo mingh taux zong dongc, meih mbuo maiv yietc weic taux zaangc dongc zong dongc. Maiv yietc weic taux. Meih mbuo zoux naaiv deix jauv nyei mienh, meih mbuo daaih mingh nyorng naaic nzueih nzueih. Meih mbuo gorngv meih mbuo buatc hnangv haaix hnangv haaix, meih mbuo buatc naaic saeng-cien buang jienv meih mbuo m'zing, meih mbuo daaih buatc caux saeng-cien oix dingc zuiz meih mbuo jauv-louc. Gorngv mbuox meih mbuo jauv-louc hnangv haaix hnangv haaix. Taux naaic meih mbuo dingc daaih maiv zeiz hec duqv. Meih mbuo ih zanc naaiv meih mbuo gorngv haaix wuonc haaix wuonc nyei fin-mienh daaih nyanc naaic saeng-cien nyei, maiv maaih. Da'yietv tin da'nyeic tin nyei mienh maiv maaih nyanc saeng-cien. Meih mbuo nyanc saeng-cien nyei mienh naaic caux ih zanc naaiv deix lingh wuonh naaiv fih ndongc, fih ndongc nyei mbaih. Meih mbuo yaac daaih maaih dorngc daaih. Meih mbuo yaac gorngv nyanc duqv nyei, maiv nyanc hlo, nyanc faix nyanc duqv nyei. Naaic daaih dongh ih zanc naaiv deix lingh wuonh, meih mbuo lorngh dorngc naaiv deix lingh wuonh, div zuiz naaiv deix lingh wuonh naaiv div gorx div jiex. Div jiex ninh mbuo aengx daaih nqaang daaih dorh, daaih dorh mv baac ninh mbuo daaih aengx mbuox meih mbuo daaih nyanc duqv nyei. Zeiz maiv zeiz? Aengx taux naaic lingh wuonh nyei ziangh hoc daaih nyanc maiv duqv. Nyanc duqv nyei fai nyanc maiv duqv? Nyanc maiv duqv, zeiz maiv zeiz? Nyanc maiv duqv nzuonx nzuonx. Taux meih mbuo hnyouv nyei fai maiv taux? Meih mbuo maiv horpc daix ninh mbuo, meih mbuo yaac daix ninh. Meih mbuo zoux hnyouv maiv zaah, meih mbuo nyei nziaamv caux ninh fih hnangv, zoux hungh ndutv naaic, caux ninh fih hnangv. Hnangv meih mbuo mingh daix ninh mbuo, meih mbuo daaih dorngc aqv. Meih mbuo mbienv daaih gorngv daix mienh nor dorngc hnangv, daix saeng-cien naaic maiv dorngc fih hnangv. Saeng-cien naaiv dorngc gauh ndongv. Ninh maiv haih gorngv mbuo waac. Ninh gorngv ninh waac hnangv mbuo daaih mangc maiv duqv ninh mbuo mingh daix ninh. Gorngv mbuo daix mbuo ganh nyei mienh naaiv haih gorngv waac caux mbuo fih hnangv nor, mbuo dorngc maiv ndongc saeng-cietv bung. Mbuo daix mbuo ganh nyei mienh naaic, mbuo daix liuz naaic, mbuo daaih maiv daaih gaatv mbuo. Mbuo daix mbuo nyei mienh naaic, mbuo daix liuz naaic, mbuo yaac maiv nyanc ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv gaatv mbuo. Mbuo mingh daix saeng-cietv naaic, daix saeng-cietv daaih nyanc liuz naaic, saeng-cietv daaih gaatv mbuo. Haaix nyungc dingc gauh ndo? Haaix nyungc dingc gauh kouv? Kouv wuov saeng-cietv naaiv daaih gaatv dauh nqaa. Gorngv meih mbuo buonv yietc dauh mienh, meih mbuo gorngv buonv dorngc nor, za'gengh caqv bouc naaic, mbuo mbuo zorqv dauh mienh daaih nyanc liuz fai maiv nyanc liuz? Mbuo dauh yie leiz sic. Maiv nyanc za'gengh maiv nyanc. Taux ziangh hoc mbuo mbuo lingh wuonh mingh taux yiem gen naaiv, ninh mbuo aengx gorngv naaic cungx naaic buonv dauh nqaa. Buonv ninh mbuo yaac daaih maiv nyanc ninh mbuo, ninh mbuo buonv. Saeng-cietv naaiv mbuo mbuo mouz dauh naaic, buonv daaih yaac nyanc, za'gengh daix daaih yaac nyanc, mingh taux yiem gen naaiv hnangv haaix, dingc duqv nyei mouz nzangc. Weic, weic yie buatc liuz meih mbuo hec weih nyei fai maiv hec weih, meih mbuo zoux nyei jauv lorqc. Meih mbuo maaih sien se naaiv, meih mbuo gorngv gengh se mv nyanc nor, meih mbuo buo hnoi maiv nyanc nor, meih mbuo daic, m'zing mbiaan nor, taux wuov nor meih mbuo mbiaan. Meih mbuo mengh zing nor, meih mbuo zuqc taux wuov meih mbuo mbiaan. Taux yiem gen nor meih mbuo mbiaan. Mbiaan hnangv weic daaih zoux bun meih mbuo saeng-kuv, saeng-cien. Taux naaic meih mbuo mangc duqv zieqv nyei fai mangc maiv zieqv? Zieqv, yiem yaangh gen meih mbuo zuqc hiuv ndongc naaic nyei zieqv duqv. Saeng-cien dongh haaix, mienh dongh haaix, meih mbuo ndongc naaic nyei zieqv duqv. Yaac maiv nyanc nzoih nzoih. Meih mbuo dau yie leiz sic. Yie zaah gorngv yiem gen deix naaic faanh noic, faanh noic. Naaiv yaangh gen naaic dongh naaic gengh se nzangc nzangc. Meih mbuo zoux duqv ndongc wuov nyei nauc nyieqc, dorh saeng-cien nyei se dongh wuov nauc nyieqc. Dongh wuov nauc nyieqc naaiv meih mbuo taux meih mbuo daic taux wuov, meih mbuo nyei se lingh wuonh taux wuov naaic, ninh mbuo dorh meih mbuo nauc nyieqc fai dorh meih mbuo daaih kouv, dorh meih mbuo daaih gaatv, dorh meih mbuo daaih dorx, meih mbuo daaih kouv wuov, za'gengh lingh wuonh naaic maiv haih daic. Lingh wuonh naaic maiv daic, ziangh duqv maanc ndongh nyei juov doic maiv daic. Meih mbuo nyei se daic, se naaic tiuv jienv mingh, lingh wuonh naaic ninh maiv daic. Lingh wuonh ziangh gauh lauh fai meih mbuo se gauh ziangh gauh lauh? Lingh wuonh ziangh gauh lauh, meih mbuo yaac zuqc hiuv maiv maaih korv-lienh lingh wuonh, zuqc hiuv maiv maaih taaih lingh wuonh, meih mbuo zoux daaih bun lingh wuonh mingh naaic div dorh. Meih mbuo ziangh sien se naaic ziangh horngh maiv ziangh dau yie leiz sic. Meih mbuo zoux daaih bun lingh wuonh div dorng, bun die maa div dorng, bun ong-gux div dorng. Ong-gux zoux daaih div dorng zungv naamh div maiv liuz nzengc deix. Meih mbuo aengx zoux daaih jaa. Meih mbuo ziangh horngh yaac fai maiv ziangh horngh? Ndongc naaiv gorngv mv baac meih mbuo daaih maaih jaa nyei mouc nzangc. Zeiz maiv zeiz? Mingh dorngc zouv deix jaa fai maiv jaa? Meih mbuo haiz maiv haiz mingh dorngc zouv nyei mienh ih zanc njien-youh maiv njien-youh? Meih maiv njien-youh, meih mbuo dorh die dorh maa dorh ong caux nguaih zouv buonv zouv mingh caux ganh norm zouv nyei zoux sic yiem yiemh gen. Meih mbuo mingh ninh mbuo buoqc lingh. Mingh ninh mbuo buoqc lingh, buoqc lingh, meih mbuo gorngv meih mbuo gan ninh mbuo mingh fioux doz zuqc, ninh mbuo maaih doz hlang. Meih mbuo yangh gen nor gorngv doz hlang. Yiemh gen naaiv maiv yietc nyungc doz, maiv yietc nyungc zeiv buonc maaih zuiz hlang. Meih mbuo nyei nguaih zouv buonv zouv, meih mbuo nyei ong-gux die maa mingh taux yiemh gen. Meih mbuo mingh ninh mbuo nyei buoqc lingh fioux, mingh gan ninh mbuo fioux. Ninh mbuo yaac maiv minc zemx deix ong mbuo baav guonx bun daaih gorx zouv maaih gorx zouv yiemh gen maaih 14 poux buoqc lingh, gorqv-mienh fioux gorqv-mienh. Mbuo yangh gen maaih mouz zouv nyei mingh juangc yietc poux buoqc lingh. Mingh taux naaic kouv nyei fai maiv kouv? Meih mbuo ih zanc yangh se meih mbuo mingh koi yaac zuqc wuic dorh meih mbuo nyei ong-taaix gux-taaix nguaih zouv buonv zouv, dorh meih mbuo nyei die maa mingh naaic bun ninh mbuo hemx caux ninh mbuo zoux sic zungv maiv nyei njang-youh yietc daaih, maiv haih bun duqv nqoi. Mangc gaax ih zanc meih mbuo bangc se dingc zuiz nyei fai mv bangc se dingc zuiz? Maaih njien-youh mv maaih njien-youh? Meih mbuo wuic wuic, meih mbuo zoux naaic meih mbuo zuqc buov zeiv fungx taux yiemh gen. Meih mbuo mangc gaax mingh, meih mbuo mingh dorngc caqv zouv nyei nzoih nzoih, dorngc zouv nyei nzoih nzoih, mv baac meih mbuo cingx fungx jienv zeiv fungx jienv maengc mingh taux yiemh gen zoux. Dorngc maiv dorngc? Dorngc mbu'ziex nyungc naaic? Dau yie leiz sic dorngc mbu'ziex nyungc? Hec maiv hec? Hec nyei fai maiv hec? Naaic meih mbuo muangx duqv taux meih mbuo ging eix nyei fai muangx maiv taux meih mbuo mingh zoux naaic? Dorngc zouv naaic meih mbuo hiuv nyei fai maiv hiuv? Meih mbuo caux ninh mbuo naaic zuqc lui-houx naaic duqv ei duqv maiv fih hnangv, gorngv waac zuqc maiv fih hnangv zeiz maiv zeiz? Mbuo meih mbuo 14 zouv naaic maaih mangc gaax 14 zouv maaih 14 zouv nyei buoz li yie fai? Meih mbuo zungv maiv yietc weic gorngv naaic meih mbuo oix zuqc zaah daaih. Meih mbuo haiz nor meih mbuo hemx duqv mouz nzangc, hemx fuqv yuonx nor, hemx fuqv yuonx naaiv hec. Fuqv yuonx naaic butv ndin fai meih mbuo butv ndin? Meih mbuo gorngv fuqv yuonx butv ndin. Meih mbuo ganh butv ndin naaic meih mbuo yaac maiv hiuv, m'zing yaac maiv njang-youh, m'normh yaac maiv njang-youh. Zoux hnyouv nyei maiv njang-youh, meih mbuo maiv zaah meih mbuo ganh gorqv zeic. Maiv zaah meih mbuo gorqv zouv nyei gorqv zouv, gorqv zouv nyei gorqv zouv maiv zaah. Meih mbuo mingh dorngc liuz mangc gaax, ih zanc dorn jeiv liemh biauv zungv oix bun meih mbuo yiem jienv zeiz bungx qiex siouc-siou. Zaih bungx qiex siouc-siou. Naaic mingh dorngc fai mingh zuqc? Caux se daaih aengx mangc loz-guon juov lauh nyei biauv, biauv zeiz buoqc lingh naaiv zungv maiv duqv mangc maiv faaux mueic, caux se gan jienv doic hemx. Zeiz maiv zeiz? Ziux gong nyei dorn-jueiv zeiz maiv zeiz, zoux gong nyei fun-faqv zeiz deix ziux mienh hemx camv jiex. Dorngc maiv dorngc? Ziux gong naaic daic jien. Leiz sic naaiv yaac daic jien. Meih mbuo haaix wuonc nyei fu'jueiv naaic fun-faqv meih mbuo mingh zoux naaic hemx naaiv da'yietv toux nyei. Hemx naaiv dongh guon loz-guon, gorngv loz-guon juov lorngh se deix yie mbuo gorngv heuc zinh baaix dongh guon. Yie mbuo nyei die naaic, die maa naaic, maa naaic heuc mingh fin daic nzengc. Meih mbuo zungv daaih maiv laengz. Mingh laengz baeqc youz wuov bung, baeqc youz longc, mbuo maiv longc, maiv longc. Baeqc youz maiv longc. Mingh laengz mingh hmz naaiv bung mingh hmz nyei yaac maiv longc. Meih mbuo taux koi yietc zuqc lic, meih mbuo daaih dorh die dorh maa dorh ngoic zouv buonc zouv dorh meih mbuo ong-gux naaic, taaih zouv naaic mingh taux ninh mbuo nzaeng jaax, mingh taux ninh zoux sic yiem gen. Meih mbuo fungc maiv hiuv duqv nyaiv. Gorngv zorqv maaih gorngv zorqv nyei buoqc lingh, meih mbuo maiv buoqc lingh, meih mbuo daaih naaic, dorh zuiz daaih naaic orn yie mbuo. Hnangv nor naaic meih mbuo njang youh fai maiv njang youh? Ninh mbuo dingc zuiz meih mbuo mouc taan lingx naaic, ninh mbuo maaih jien nyei fai maiv maaih? Yiem gen ninh mbuo gorngv zorqv maaih gorngv jouv nyei jien nyei zeiz mv zeiz? Hnangv meih mbuo naaic mingh taux naaic, ninh mbuo hemx meih mbuo maiv hemx. Mborqv duqv nyei mouc binh, mouc binh nzangh naaiv zeiz mv zeiz? Meih mbuo nyei taaih zouv ong-yie naaic maiv zeiz hec duqv nyei div dorngx. Die maa yaac maiv zeiz hec duqv nyei div, zouv buonc zouv yaac maiv div dorngx. Dorh die dorh maa dorh ngoic zouv buonc zouv mingh naaic dorngc zuiz, zoux dorngc jauv, zeiz maiv zeiz? Mingh dorngc meih mbuo mingh caqv mingh dorngc daaih. Zoux haaix nyungc mingh dorngc, gorqv-zouv maaih gorqv-zouv nyei fioux. Yietc nyungc doz gorqv-zouv maaih gorqv-zouv nyei fioux, gorqv maaih gorqv nyei fioux, gorqv maaih gorqv nyei buoqc lingh fioux. Cingx daaih zeiz cingx daaih zuqc. Meih mbuo mingh jiex naaiv lorz dauh, jiex wuov lorz dauh, jiex naaiv lorz weic, jiex wuov lorz weic, maiv zeiz yietc zouv nyei mienh. Meih mbuo yaac wangv henh, gong-daqv yaac daaih henh henh, gong-daqv henh henh yaac hnangv haaix. Meih mbuo yiem yaangh gen, meih mbuo gorngv meih mbuo zoux duqv gong-daqv hlang haic, zeiz lorz duqv nyei mouc yiemc mouc yiemc nyei daaih. Taux meih mbuo guei seix nyei ziangh hoc, meih mbuo ciaqv sienh se meih mbuo lingh wuonh div dorngx maiv zeiz hec. Meih mbuo yiem maaih jienv sienh se meih mbuo zungv zuqc div dorngx. Ih zanc nyei baeqc gitv qiex nzang, baeqc gitv qiex liuz, meih mbuo zoux duqv haaix nyungc maaz zeih wuic dauh gaanv. Zoux duqv haaix nzangh zoux maaz zeih zoux duqv naaic nzangh. Meih mbuo zoux duqv meih mbuo haih nqoi yaangh, meih mbuo zoux daaih duqv nqoi yaangh. Zoux maiv duqv nqoi yaangh, maiv duqv nyei nqoi wingc wuic, meih mbuo zuqc mengh baeqc naaiv poux nyei waac. Nyungc-nyungc za'gengh deix yiem gen nzaaux daaih, koi wuic nyei mouc nyatv nyei mouc zeih. Mangc gaax meih mbuo ih zanc yaangh gen maaih sienh se nyei, za'gengh nyei cau faatv nyei, meih mbuo za'gengh maiv muangx. Mangc jienv saeng-cien hnoi-hnoi daix fungx daix fungx daix fungx. Zeiz maiv zeiz? Meih mbuo fungx mingh zoux haaix diuc, meih mbuo maiv gamh nziex meih mbuo ndaam-dorng. Meih mbuo gorngv meih mbuo zoux naaic longx haic, zeiz naaic longx hoic. Naaic longx haic fai longx hoic? Longx hoic duqv nyei mouc nzangh. Maaih sienh se meih mbuo jiex duqv mingh mouc sienh se nyei ziangh hoc aqv, longx, meih mbuo longx hoic, longx hoic duqv mouc nzangh nyei, zeiz zeiz? Zoux haaix nyungc saeng-cien daaux nqaang? Saeng-cien daaux nqaang daaih bun div, bun meih mbuo div zuiz, div ninh mbuo nyei zuiz, meih mbuo zoux hoic ninh mbuo, zeiz zeiz? Meih mbuo dorh ninh mbuo daaih dingc duqv ndongc haaix nyei kouv, hoic duqv ninh mbuo ndongc haaix kouv. Taux ziangh hoc meih mbuo nyei sienh se caeqv liuz lingh wuonh nyei ziangh hoc, lingh wuonh mingh div dorngx, meih mbuo hnangv haaix zoux bun saeng-cien, saeng-cien hnangv haaix zoux bun meih mbuo daaux nqaang. Dorh saeng-cien mingh njiec youh dongh zouv, meih mbuo daaih zuqc daaih saeng-cien wuic daaih bun meih mbuo nyei wuic wuic. Mouc zouv nyei ziepc feix zouv daaih dongh dongh. Baac meih mbuo da'yietv, mbuo da'yietv zouv nyei mbuo maiv dungx zoux. Ninh mbuo nyei 13 zouv ninh mbuo yaac maiv gan mbuo. Ninh mbuo oix dorngc ninh mbuo ganh dorngc, mbuo yaac maiv zuqc tengx ninh mbuo div dorngx. Zeiz maiv zeiz mbuo benx daic dorc daic gorx mingh naaic zoux daaih naaic, mbuo ganh yaac mingh tengx ninh mbuo div dorngx 13 zouv nyei yaac maaih. Mbuo ganh zoux nyei yaac maaih div dorngx. Mbuo zoux hoic domh mienh, domh mienh yaac maiv dungx zoux aqv, meih mbuo yaac zoux, domh mienh div gorx kouv. Ong-gux mbuox mbuo maiv dungx zoux, ngoic zouv buonc zouv mbuox mbuo maiv dungx zoux, mbuo yaac zei mbuox, mbuo yaac zei zoux. Zeiz maiv zeiz ninh mbuo div dorngx liuz ninh mbuox mbuo, mbuo zungv maiv muangx. Zeiz fai maiv zeiz? Meih mbuo m'zing mbuo nzoih nzoih, meih mbuo daaih mingh zoux naaic nzoih nzoih, zoux duqv nyei faanh nzangh nyei daic zuiz daaih orn jienv meih mbuo ganh gorqv nzengc. Taux naaic buoqc nzengc jienv meih mbuo horqc nzangh, buoqc nzengc jienv meih mbuo kouv duqv nyei faanh noic. Zeiz maiv zeiz? Buoqc nzengc maiv buoqc nzengc? Nyieqc nyei buoqc nzengc, meih mbuo ganh buoqc nzengc. Meih mbuo zoux hnyouv mengh zing naaic meih zieqv. Kouv duang benx haaix nyungc liuz benx sienh zieh liuz, benx daic houv, benx daic ngorc, meih zoux naaic. Horqc nzangc, horqc nzangc mingh zoux naaic, horqc nzangc maiv zieqv. Saeng-cien nyei maengc maiv dorngx eix, gorqv-zeic nyei dorngx eix. Zeiz maiv zeiz? Yiemh gen nyei ziouc fouv naaic maiv dorngx eix. Mbuo yangh gen dorngx eix. Mbuo fungx zeiv mingh yiemh gen buov yiemh gen waaic nzengc naaic, yiemh gen nyei maiv dorngx eix. Maaih buo dauh daaih yie leiz sic. Fungx saeng-cien mingh taux yiemh gen naaic, saeng-cien mingh taux gox duqv nyei maanc nzangc. Yiemh gen njien-youh nyei fai maiv njien-youh? Saeng-cien mingh gox gau ninh mbuo naaic, maiv maaih njien-youh. Hnangv meih mbuo ih zanc meih mbuo yiem naaiv naaic mangc gaax, mienh hnoi-hnoi zoux jienv sic daaih, meih mbuo njien-youh maiv njien-youh? Buonv jienv jaax daaih, mborqv jienv jaax daaih lorz meih mbuo naaic, njien-youh maiv njien-youh? Meih mbuo daix saeng-cien mingh taux yiemh gen naaic, mborqv die mborqv maa, mborqv ong-taaix gux-taaix, mborqv taaix zouv, mborqv ngoic zouv, buonv zouv daaih dongh naaic, zoux jienv sic yiem, mborqv jienv jaax yiem. Ninh mbuo njien-youh maiv njien-youh? Hnangv nor ninh mbuo njien-youh maiv njien-youh? Naaic haaix dauh zoux daaih meih mbuo zoux zeiz maiv zeiz? Ninh mbuo zoux nyei gorn daaih naaic meih mbuo maiv nzipc yaac duqv nyei zeiz maiv zeiz? Fioux binc gong-daqv nyei njang-youh mingh nzie deix ninh mbuo, meih mbuo zungv maiv zoux, meih mbuo corc se aengx jaa mingh mborqv ninh mbuo, lorz mienh mborqv ninh mbuo longx longx. Zeiz maiv zeiz? Haaix weic mienh haih mborqv naaiv, meih mbuo taaih haic zeiz maiv zeiz? Taux mborqv dauh mienh taux yiemh gen nyei hnangv haaix. Baamh sei zungv maiv zeiz heuc duqv nyei diqv dauh. Mingh taux yiemh gen nyei sei naaic, yiemh gen nyei lingh wuonh naaic mangc gaax hnangv haaix. Yiemh gen nyei lingh wuonh naaic, yiemh gen nyei sei zeiz maiv zeiz? Kouv nyei fai maiv kouv? Diqv dorngx duqv nyei maanc nzangc. Mbuo zuqc mingh baeqc zeiz gorngv duqv nyei mouc taan mouc lingc aqv, zeiz maiv zeiz? Mouc taan mouc lingc meih mbuo yaac dongh yaac dongh naanc. Meih mbuo nyei lorngh corng corng hinc hinc, duov yaac laangc hinc. Zeiz maiv zeiz? Gaiv gingv ei yaac laangc hinc hinc. Nyei sienx zorng gorqv laangc hinc hinc, meih mbuo cingx daaih aqc liuz nzueih nzueih. Taux meih mbuo caeqv liuz meih mbuo sienx sei nyatv zei, meih mbuo daaih mingh baeqc. Liuz meih mbuo za'naaic naanc goiv ziepc ziex diqv dorngx haaix weic daaih maaih buoqc ziex, haaix weic daaih ziex, maiv maaih haaix weic duqv ziex. Dorh maaiz meih mbuo daaih yietc binc, zuiz yietc binc nyei nauc hnangv zeiz maiv zeiz? Nauc duqv nyei mouc nzangc. Meih mbuo mangc gaax mingh zoux dorngc daaih yiem piu jiex koiv daaih mingh zoux dorngc. Diqv zuiz dongz dorh suiv fouv maanc nzangc, loz-liouh caeng nyei maanc nzangc. Diqv diqv liuz naaic meih mbuo zuqc mingh diqv zuiz, mingh dorngc, mingh nyorng ndau-kamx, mingh nyorng zorng-jaic, mingh nyorng njimv lomc. Maanc nyungc mbuo gorngv njimv lomc zeiz maiv zeiz? Hec weih nyei fai maiv hec weih? Meih mbuo nyei lingh singx mouz mouz daaih mbuox meih mbuo, zeiz maiv zeiz? Daaih gorngv duqv nyei faang nzangc nyei cuotv baac meih mbuo daaih dongh naaic maiv guangc. Meih mbuo daaih dongh naaic zoux. Yie leiz sic naaiv yie dingh dingc nyei mbuox meih mbuo. Yie naanh zaah, yie naanh leiz meih mbuo. Yiemh gen yaac naanh leiz, tin-fouv yaac naanh, maanc poux faam minc nyei naanh leiz meih mbuo. Meih mbuo maaih sei nyei mienh, zoux duqv hiaangx, zoux duqv hlang. Taux ziangh hoc hlang liuz maiv hlang liuz, taux ziangh hoc meih mbuo lingh wuonh aiv liuz, meih mbuo faanh hoic jienv meih mbuo lingh wuonh, faanh hoic meih mbuo die maa, faanh hoic meih mbuo nyei taaix zouv nyei ong-yie, faanh hoic meih mbuo ngoic zouv nyei buonv zouv nyei nzoih nzoih. Taux naaic meih mbuo duqv daaux nqaang naaic kouv nyei fai maiv kouv? Meih mbuo zoux duqv yietc binc nzengc, meih mbuo mangc gaax daaux nqaang duqv nyei mouc binc naaic kouv maiv kouv? Kouv duqv nyei faanh nzangc aqv, zeiz maiv zeiz? Leiz sic oc, binc zeiv dongh wuonh nyei kuaaiv wuov binc. Leiz oc, daaih ziouc cingx lorz jiex weic oc, nzauh. Tin-fouv leiz nzaangc faam minc orn mbaih dingc oc, deix fouv yiem lorz gen leiz binc oc, dongh yaac zeiz oc, yangh gen mouz zorc dorh hinc laangz oc, leiz sic lauh daaih loz jiex weic oc, naaiv nor. Cing zeiz oc, leiz sic lauh yie se weic maanc ei oc, binc sai sienx lorz se hiongx ei oc. Sienx se hiongx nyanc jaax mengh Fuqv Yuonh Singx Ceix, ei aa o, doix hingv nzaangc lorz nzaangc yangh bouc mingh oc. Giemx kauv daaih nzaangc kuaaiv binc, ei aa o, maanc binc nzaangc lorz zoux yangh bouc nzaangc oc. Yangh baac yangh zoux mouc mouc dangh weic laangz aa o, laangz ceix nzaangc lorz nzaangc cingv haaix o, mbaih oc. Daaih ong aa o, daaih guv laaix kuaaiv tin liepc deix bingx dingc liuz laaix o, dingc zengx lorz luonx dangx ei o, mbaih oc. Yietv zeiz aa o, baeqc jiex laaix jiex nzaangc liuz laaix o, mienh bouc laaix lorz luonx dangx ei o, mbaih oc. Cingx zeiz aa o, tin-fouv daaih nzaangc weic mouc ei aa o, jaax-binc zongh lorz yangh maanc ei o, maanc ei weic nzaangc yangh zoux daaih mouc mouc laaix o, yaac zeiz yangh lorz zoux dorh ei o, naaiv oc. Yangh zoux aa o, maaih se dorh caa faanh binc dingc aa o, mouc zeiz leiz loz nzaangc naanc binc o, nqoi oc. Maaih se yangh zoux dorh hinc fiouv daaih muangx binc ei aa o, leiz sic lorz naanc lorz nqoi siouv binc o, nzaangc oc. Yiem gen naaiv baav nzaangc laaix dongh doqc cingx mouc weic binc hinc aa o, 12 yiuh lorz yiuh lingh sing o, mouc oc. Yaac zeiz aa o, leiz sic laaix laangh maanc mouc aa o, 12 yiuh lorz nzaangc binc zeiz o, dongh oc. Yaac zeiz daaih nzaangc laaix yietc zouv cingx mouc gueix aa o, se caav loz nzaangc yiem fouv o, naaiv oc. Maaih se siouv yaangh yangh ei aa o, dorh hinc jaa loz muangx yiem fouv o, mbaih oc. Cingx zeiz naanc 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 weic ei aa o, daaih doqc cingx ndorh nzaangc naanc binc o, nziouv. Maaih se zuiz nzaangc weic daaih mouc aa o, caa bouc daaih loz liuz laaix, mouc zeiv bingx zaangc yiem fouv mbaih oc. Yiem fouv mbaih zaangc dongh doqc daaih binc hinc aqv. Suiv fouv daaih loz mienh, mouc mienh binc oc, nzaangc oc. Youh caeng aqv, nzaangc, nzaangc faanx jaax mouc aqv. Weic siouc maaih lorh se binc oc, muangx oc. Cingx zeiz aqv, lingc nzaangc diqv bouc maaih naanh liuz aqv. Mouc zeiv zaah lorh nzaangc binc zeiv oc, yaac maaih se aqv, daaih nzaangc weic daaih binc aqv. Taux zeiv tuv loz se cingx zeiz oc, orn oc. Maaih se caqv nzaangc laaix, caqv zouv cin binc liuz laaix, yaac zeiz se lorh nzaangc maanc diqv oc, faanx oc. Maanc diqv daaih faanx cingx mouc hinc aqv. Weic haaix maaih lorh se siouv yaac oc, zaah oc. Gorqv zouv aqv, yiem gen gorqv buoz lingh fiou laaix, yaac caqv cingx lorh taanx gueiv hinc oc, mbaih oc. Yaac bouc maaih se dorh mouc caqv, gorqv coqv gorqv zouv naanc lorh cingx gorqv zouv, mbaih oc. Nyiemc zouv aqv, daaih huaang laaix, cingx mouc ei ai, siou binc maaih lorh se ei binc oc, taux nor. Cingx zeiz aqv, buonc zouv ngaih zouv dingc maanc liuz laaix, maanc ei hinc loz nzaangc taux minc oc, mbaih. Ziouv kuaaiv yangh gen yaac binc Ziouv gong. Ziouv laaix, laangh faanv Ziouv lorz gong caqv oc, pou. Leiz Ziouv yaac laaix maaih laangh zouv caqv daaih caqv oc, cing zeiz maaih lorz se dorh ei oc, faanx oc. Weic haaix auv maaih se yaac zaqc buonc auv, gorqv waac laaix gorqv loz nzaangc siouv yaac oc, dongh oc. Gorqv zeiz duqv ei laaix, gorqv zeiz gorqv zouv cingx laaix taanx gorqv zouv weic oc. Weic haaix maaih se yaac dingc gorqv zeiz ei oc, fiou caqv zeiz loz se maanc diqv oc, dorngx oc. Yie zeiz aqv, maaih se diqv maanc daaih aqv. Taux zeiz mouz loz se diqv maanc oc, nzaangc oc. Leiz sic aqv, zaah nzaangc binv maanc ei aqv. 12 laangz lorz zoux binv zeiz oc, dongh cingx haaix aqv, weic dongh daaih zaah zeiz aqv. Tin-hmuangv faanx lorz nzaangc hlo zeiz oc, faanx oc. Jiem zeiz aqv, maaih se faanx maanc binv aqv. Weic caax cingx lorz taanx biouv binv oc, naaiv nor. Zaax zeiz yiem nzaangc lingc singx mouc laauh, caqv zouv nzoih lorz nzoih nanv binv oc, nqoi oc. Caqv douc aqv, gorqv laauh nzaangc cingx daaih mouc aqv. Maanc zeiz dorh yiem fouv lorz naaiv nor. Leiz sic aqv, zaah nzaangc binv maanc ei aqv. Nzoih zeiz maaih lorz se zaav buonc oc, taaix nor. Cingx haaix aqv, weic dongh maaih se dingc binc liuz laaix, goiv binc ndouv faanx lorz dongh hlo zeiz oc, dongh oc. Yaac zeiz maaih se tin-hmuangv maanc binc liuz laaix, se naaiv nor nqoi binc zeiz oc, naaiv nor. Binc zeiz siouv lorz faanx daaih mouc liuz laaix, mouc zeiz caqv loz douc cingx ei oc, naaiv nor. Gorqv zouv aqv, gorqv laauh weic naaiv buoz lingc siouv aqv, gorqv waac lorz mbaih lorz mbaih gorqv duqv oc, ei oc. Cingx zeiz faanx dongh faanx minc ei aqv, hlo zeiz kaeqv lorz se ziouc zeiz oc, dongh oc. Yaac zeiz faanx laauh nzaangc caqv douc liuz laaix, caqv zouv nyienh loz douc hlo zeiz oc, naaiv nor. Tin-fouv daaih yaac daaih nyaah binv maanc ei aqv, weic siouv laanh lorz taanx siouv yaamz oc, dongh oc. Siouv zeiz yaamz lorz dongh maiv zeiz hinc binc daaih aqv, hlo zeiz lingc lorz nzaangc hinc zeiz oc, naaiv nor. Leiz sic aqv, cing ziouv lorz koiv maanc ei aqv, zaah binc nzaangc lorz nzaangc yiem fouv lorz mbaih oc. Dangx maiv hinc laauh nzaangc yie maanc ei aqv, maanc binc yaac lorz seix ei oc, nzangc oc. Maaiz se laangc la'haaix nzangc baeqc ei oc, zeiv lingh nzangc hinc binc oc, dongh oc. Njiec se oc dangh liouh daaih binc ei oc, zeiv binc weih la'nzangc binc ei oc, yangh oc. Njiec zeiv mouc nzangc maaih liouh ei oc, leiz sic la'uv ziouv loz nyienc weic ei oc, yangh oc. Binc aqv, njiec ei la'uv zeiv weih daaih oc, siou binc ndouv guaih lorh yangh hov zeiv oc, dongh oc. Siou binc aqv, guaih yangh maanc tov cin weih ei oc, zeiv lingh lorh nzangc ziouc zeiv oc, dongh oc. Njiec se dangh liouh maaih liouh ei oc, ziepc nyeic laangh lorh maanc weih binc oc, nzangc oc. Laangz zeiv taanx taanx siou daaih mouc oc, siou zeiv daaih loz muangx yiem fouv mbaih oc. Laangz zeiv korv-lienh naaic noic liuz laaix oc, weic zeiv maaih nor seix jaav daaih oc, nzangc oc. Tin-Bouv oc, daaih yiec daaih nyaanh daaih weih ei oc, yaac zeiv baeqc lorh henc ei binc oc, taaih nor. Taaih zeiv lingc nzaangc div maanc ei oc, daaih binc orn lorh nzaangc naanc siouv oc, nziouv.